Ég kom í háskólahermin af því mér langaði að fræðast meira greinarnar í háskólanum. Maður kannski alveg búinn að fatta hvað maður vill fara að gera. Og svona hjálpar háskólahermirinn svona manni svona maður sér nýja möguleika. Bara að kynna mér almennilega háskólan og reyna að fá einhverja hugmynd hvað mér langar að gera í framtíðinni. Gott að vita svona hvað svið er í boði. Og ég hef ekkert kynnt mér þetta áður. Ég kom í háskólanum til þess að kynna mér betur bara hvað er í boði og hvað ég get gert upp á framtíðina. Ég ætla að gefa mér mikla hugmynd hvað mér langar að læra. Það er mjög mikilvægt að svona nemendur geti bara fengið að upplifa og svona fengið bara kannski svona bragðbita af því sem að þeir geta fengið og farið í háskóla. Já, bara þannig að þau sé ekki bara alveg á krossgötum þegar þau þurfa að fara að velja, þá hafa þau ykkur hugmynd í staðið fyrir að vita ekki neitt hvað er í boði. Svona, þetta fræðir mann svona aðeins sem það sem býður manns úti í háskólanum. Nemendurnir sem eru að kynna þetta allt, þeir eru mjög örugg með þessu og eru mjög spennt til þess að sýna námið. Mér finnst andrúmsloftið í háskólanum vera mjög jákvætt. Eftir að vera í menntaskóla, það er alltaf svona miklu meira stress þar finnst mér. Hérna er miklu meira opnar að þú veist, þetta er sjálfstæði vinna. Allir eru einhvern veginn að gera það sem þeir vilja, það sem þeir hafa áhuga á. Mér finnst það mjög skemmtilegt, sérstaklega að tala við fólk sem er í námi sem þeir langar að vera í. Gaman að skoða allt og þetta er allt öðru sem ég átti vona. Kemur mér ekkert svakalega óvart hvað þetta er skemmtilegt og flott í hennar. Bara mjög gaman. Bara spennandi og skemmtilegt að fræðast um þetta.